adopsi blorok. Nah, ukur ada 2. Kan sing bolong-bolong kan kok seseli watu. Ya, wantang bro lo. Jangan semua bro. Ayo. Wis pira kono lah iki. Kok mungilir remen mana bro, cuwilik mana iki. Ring aqua pelung. Ring aqua, pelung aqua ya, ring aqua. Mungkin sudah tahu lah aqua. Indukan dekuku betina kuk 3, jantan kuk 2. Monggo indukan. Satunya indukan betina kelantan, yang jantan blorok kuk 2, blorok kuk 2. Indukan kelantan sama blorok. Cemani sama crossing, wis murah-murah kono. 100 apa 200 ngono wis. Aqua adem sudah netes, telurnya netes. Monggo. Ini kelantan, anakan kelantan sama blorok. Kelantan, anakan blorok. Bolongan terus kloson. Iya. Anakan pelung ring aqua. Usia 5 bulan, usia 3 bulan. Ayo monggo, murah-murah mawon. Cakep, wanteng bro. Aqua, Bangkok aqua. Aqua juga is beral.